Үтүө киһэнэн эфиргэ Саха сирэ информационнай биэрии киһэҥҥи таһаарыытын көрөҕүт студияҕа Виктория Готовцева үлэлиибин. Бүгүҥҥү биэриигэ. Сууккаҕа Ленскэй оройуонугар 3 гектар иэннээх сиргэ ойуур баһаара умуруорулунна. Сунтаар Сиэйэтигэр суолга аспаалы ууруу үлэтэ ыытыллар. Үлэни айан суол тэрилтэ кыайа-хото тутар. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо Туой Хайа көһөрүүтүн кыттыылааҕа тыыл бэтэрээнэ Афанасий Семенов 100 сааһын туолла. Ытык кырдьаҕаска үйэ саас үрдүк наҕарааданы туттардылар. Дьокуускай олохтооҕо Григорий Федоров быйыл мончуук оҥостоору ылбыт куһун иитэн сымыыт баттатан бүгүн кусчааннары ийэлэрин кытта Сайсары күөлгэ ыытта. Манчаары оонньууларын уота бүгүн Чурапчы улууһугар тиийдэ. Сууккаҕа Ленскэй оройуонугар 3 гектар иэннээх сиргэ ойуур баһаара умуруорулунна. Өрөспүүбүлүкэ сиригэр-уотугар саҥа кутаа көстүбэтэ диэн суһал штаб иһитиннэрэр. Ааспыт сылга бу кэмҥэ 350 тыһыынча гектар иэннээх сиргэ 105 ойуур баһаара турбута бэлиэтэнэр. Бүгүн Саха сиригэр баһаар үөскүүр куттала баарыттан 16 көтөр аал үлэлиирэ былааннанар. Бүгүн транспорт уонна суол-иис хаһаайыстыбатын коллегиятыгар федеральнай уонна өрөспүүбүлүкэтээҕи трассаларга суол болотунатын туругун дьүүллэстилэр. Суолу ордук тутуу уонна сиртэн хостонор баай тэрилтэлэрин улахан уйуктаах техникэтэ алдьатара биллэр. Онуоха ыйааһын уонна габарит хааччахтааһынын үгүс суоппар тутуспатын бэлиэтээтилэр. Автоматический пост высокогабаритного контроля туруорукпут. Ол курдук былырын биһиги Нам уонна Умнас направлениетыгар Намҥа 16 километрга, Умнаска 65 километрга, онтон быйыл Мухтуйа оһуолугар туруорар былааннар бааллар. Ол курдук биһиги бүгүн бу коллегияҕа туох именно Министерство промышленности, тутуу министерствотын Министерство по обеспечению жизнедеятельности ыҥыраммыт билигин бу именно северный завоз өттүн буоллун уонна бу именно компаниялар, недропользователлэр бу быраабыланы тутуһуутун тула кэпсэтиини ыытыахпыт. Оттон Сунтаар Сиэйэтигэр суолга аспаалы ууруу үлэтэ ыытыллар, үлэни айан суол тэрилтэ кыайа-хото тутар. Бу туһунан Тускулаана Горохова Кабельянова сюжетыгар. Айан суол тэрилтэ Иэйэ иригэр уотугар 10 километрдээх асфальтааһын үлэтин ыытар. Онтон быйыл 5 километрин бүтэриэхтээх. Бу күннэргэ икки аҥаар километр бастакы бүрүөһүнүн түмүктээтэ. Сунтаар улууһун федеральнай суола үгүһэ асфальтанан эрэриттэн айанньыт дьон олус үөрэбит. Бу киин суоллары Күндээдэттэн Уустуйаҕа диэри айан суол, онтон Сунтаартан Миирнэйгэ диэри Сунтаар автодор тэрилтэлэр көрөллөр-истэллэр. Быйыл айан суол Сиэйэ суолугар асфальтааһын үлэтин ыытар. Ди бу асфальтга алтыс күммүт буолар. Уонна бу билин үс каток бар, биир укладчик, биир трактор уонна бес массыына асфальтаҕынан куталлар. Быйыл 5 километр барыахтаахпыт. А так икки сылга 10 километрде. Айан хуол ааттаах, хуоллаах тэрилтэҕэ элбэх устудьуон практика үлэтин барар. Бу сайын уонча устудьуон практикаланар. Суол-иис үлэтэ хаҕылыныаҕыттан бүтүөр диэри сылдьан элбэххэ уһуйуллаллар. Дорожный мастер буолуохтаахпыт. Онон буоллаҕына биһиги үлэбит эппиэтинэстээх. Биһиги геодезиянан, нивелирынан тугу хуол устун буоллаҕына туохтардабыт. Стойканнан 3 миллиметрэлээх струна 5 метрэ буола-буола онтукайбытын тардаммыт хуол уровенин көрөбүт төһө көнөтүк туох да долгуна суох буолбатын курдук билигин буоллаҕына бу ол оннук тардаммыт биһиги оннук үлэлии дьабыт. Иллэрээ ылбыт эриттэ Уустуйа суолун асфальтаабыта. Ону кытта Бүлүүгэ, Дьөккөн Хампай кардыгар 11 километрдээх суолу оҥорбутун айанньыт эрэ бара хайгыыр. Суол олох тымыра. Онон хуоппардар уонна айанньыттар суолбут тупсарыттан астынабыт. Элгээйиттэн түбэ дьархаҥачы бараһыртыбыт онон баран исэхпитин бу хуол хаҥа асфальт тураллар оҥоро тураллар боруоста үчүгэй баҕайы көбүс көнө хуолунан туох даҕаны нэксиэтэ хуоҕайыннаан иһэбит. Быйыл Баһылай үрэҕиттэн Түбэ Дьаархан аартык суолугар диэри асфальтаныаҕа. Онтон эһиил бу үлэ Комсомол ферматыгар тиийиэҕэ. Тускулана Горохова-Кобельянова, Сунтаар, Сиэйэ. Кадрдар диэн саҥа национальнай барыл иһинэн нэһилиэнньэ кэккэ араҥата эбии үөрэнэн атын идэлэнэр кыахтаах. Үөрэҕи идэҕэ урутаан бэлэмниир киин тэрийэр Екатерина Аммосова салгыыр. Компьютер кнопкаларын баттаталыыр 22 киһи Якутдорстрой тэрилтэттэн кэлбиттэр. Бары улахан краны хамсатар материаллары өрө көтөхтөрөр, таһаарар үөрүйэхтэнээри быстах кууруска сайабылыанньалары суруйаллар. Крановщики, как бы, да, они всегда нужны, и как бы это, чтобы взаимозаменяемо было, потому что работа постоянно кипит. Кылгас үөрэхтэргэ сайабылыанньаны биэрэргэ Россияҕа үлэ диэн сигэҕэ холбонон тус кабинекка киирэн араас идэттэн биир туһалаах диэбиккэ болҕомтону хатыахтаахтар. Ол кэнниттэн Центр занятости населения тиийэн бэйэлэрин личнэй докуменнарын берэллэр. Ол кэнниттэн кинилэр заявкалара биһиэхэ кэлэр, ол кэнниттэн уже үөрэхтэрэ саҕаланыан сөп. Идэҕэ урутаан бэлэмниир киин төрдүс сылын дьарыктаах буолуу сулууспаларын кытары баҕалаахтары үөрэттэрэр. Чуолаан биэннэриттэн үөһэ саастаах, пенсияҕа бараары сылдьар дьону уонна кырачааннарын бүүбэйдиир төрөппүттэри ыыталлар. 35-тэригэр диэри саастаах ыччаты, ону тэҥэ бойобуой дьайыылар бэтэрээннэрин, байыастары, инбэлииттэри ыҥыраллар. 4 сыл устата үксэ IT, доруобуйа харыстабылын өттүтүрлэ буоллахпытына, билигин ЖКХ, тутуу, промышленность специальностарын киллэрдибит. Онон дьоҥҥо эмиэ манна босхо үөрэх ыларга кыах биэрэбит. Республикаҕа 5 сыл устата үс тыһыынчаттан тахса киһи саҥа идэлэннэ. Быйыл бу кэккэни 400 киһи хаҥатыаҕа. Күн бүгүн 72 киһи уһуйуллан билбэтэҕин билэн, сатаабатаҕын сатыыр буолан эрэр. Билигин ханнык да дьиэни уотун-күүһүн олорчу тардан баран күлүүһү биэрэҕин диир тутуу тэрилтэтин салайар Руслан Гаврильев итинтэн сиэттэрэн электромонтер идэтигэр үөрэнэр. Этэргэ дылы оскуола физикабытын да өйдөөн ылбыппыт кыратык. Бу онтон бу техника безопасности үөрэннибит. Бу онтон бу практическай практическай үөрэхпиттэн уже иккис нэдиэлэтин үөрэнэн дьыбыт. Олоххо-дьаһахха биир быһаччы туһалаах идэҕэ Дьокуускайдааҕы промышленнай техникумҥа бэс ыйын 16 күнүттэн такайаллар. Электромонтер идэтигэр 144 чаас угуйаллар, мантан үксэ практика буолар. Билигин аҕыс киһи кылгас болдьохтоох кууруска үөрэнэр, ол иһигэр ыраах Анаабыр улууһуттан кытта кэлбиттэр. Маастар Александр Павлов электроэнергияҕа сыһыаннааҕы долоҕойго хатыыр гына судургутук уонна сиһилии быһаарар. Фаза 0 диэн тугун, хайдах общая электрика вообще сыһыанын билсэбит. Онтон болар туохха уже углубленно. Холобура, трехфазный электросеть, магнитные пускатели, кнопочные посты. Кылгас үрэхтэри Дьокуускайы таһынан Нерюнгрига Аллараа Бэстээххэ тэрийэн суоппар, сварщик, лаборант, иистэнньэҥ, онтон да атын идэлэргэ үөрэтиэхтэрэ. Кылгас кууруу ааспыттар үлэни дөбөҥнүк булаллар, дьоҕус урбааҥҥа үктэнэллэр. Екатерина Мосова, Дьулустаан Никентьев, Дьокуускай. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийии кэрэхсэбиллээх, умсугутуулаах уонна ураты иитэр-үөрэтэр суолталаах үлэ буолар. Хаҥалас улууһун үөрэх салаата былааннаах үлэни сыллата ыытар, саҥа сүүрээннэри киллэрэр. Оҕо сайыҥҥы сынньалаҥын тэрийиигэ болҕомто күүһүрэр. Уопсайа 19 сайыҥҥы лааҕыр баар. Быйыл бу үлэҕэ өрөспүүбүлүкэ уонна улуус өттүттэн үбүлээһин эбиллэн, оҕолор лааҕырдарга сылдьыылара элбээбит. Маны таһынан Хаҥалас улууһун оҕону эбии үөрэхтиир киин, музыкальнай, ойуулуур-дьүһүннүүр кыһа, спортивнай оскуолалар бэйэлэрин хайысхаларынан эмиэ элбэх оҕону хабан сырытыннараллар. Лааҕыр иитиллээччилэрэ хас биирдии күнү сонуннук, сэргэхтик атаараллар, саҥаттан саҥа үөрүйэхтэри, билиини ылаллар. Уопсай 19 лааҕыр үлэлиир. Онтон 16-та оскуола күннээҕи лааҕырдара диэн аатыраллар. Онтон 15-э бастакы сезоҥҥа үлэлээн бүттүлэр, бэс ыйыгар. Онно барыта хабылынна 2 тыһыынча оҕо. Уопсайа 5 тыһыынча үөрэнээччилээхпит. Үс лааҕыр круглосуточный диэн буолар. Ол биирдэстэрэ Булуус үс ый үс сезон үлэлиир. Онтон иккитэ була билигин үлэлээн бүтэн эрэллэр. Первая школа физмат лааҕыр, онтон Артемский научно-образовательный центр имени Михаила Ефимовича Николаева по беспилотным летательным аппаратам эмиэ круглосуточный лааҕыр үлэтин бу түмүктүүр. Амма улууһун Болугур нэһилиэгин олохтооҕо Туой Хайа көһөрүүтүн кыттыылааҕа тыыл бэтэрээнэ Афанасий Семенов 100 сааһын туолла. Ытык кырдьаҕас Ленскэй оройуонугар өр сыл сибээс олохтонуутугар радиһынан, биригэдьииринэн үтүө суобастаахтык үлэлээбитэ. Дьоро күн Афанасий Федоровичка өрөспүүбүлүкэ үрдүк наҕараадатын Үйэ саас, Ил Түмэн Саха сирин ытык киһитэ бэлиэлэрин туттардылар. Амма улууһун Бологур нэһилиэгин төрөөбүт дойдутун кэриэтэ таптаан, ытыктаан олохсуйбут Афанасий Федорович Семенов сүүс сааһын томточчу туолан, ыраахтан-чугастан оҕолорун, сиэннэрин, хос-хос сиэннэрин аймах-билэ дьонун үбүлүөйдээх дьоро тэрээһинигэр муста. Ытык кырдьаҕас Мииринэй Туой Хайа бөһүөлэгин көһөрүүтүн кыттыылааҕа Ленскэй оройуонун Инньээли нэһилиэгэр ыал буолан олохсуйбут. Туой Хайа ууга баран, уонныгар бараннар аҕам ити эдэр сааһыгар уон сэттэлээҕэр Ленскэй улууһугар трудовой фроҥҥа үлэлии кэлбитэ. Биирим диэн сир биһиэхэ баар, онно аэропортка үлэлээбитэ трудовой фронт диэн буоллаа дии. Онно үлэлии сылдьан 18-19 сааһым диэки ол ити учаастак баар. Толоон Инньаалы диэн биһиэхэ. Ол онно таххан ол 1994 сыллаахха холбоһоннор, ыал буоланнар бу аҕыс оҕону төрөппүттэр. Бу сүүс сааска холобура дылы биһигини барыбытын билэр, хантан кэлбиппитин билэр, хайдах сылдьарбытын ыйытар. Ити улахан туох буоллаҕа дии. Ол иһин биһиги кининэн киэн туттабыт. Уонна биһигини үлэлииргэ, дьон сүбэтин ылынарга үөрэппитэ. Ол иһин биһиги киниэхэ наһаа махтанабыт. Афанасий Федорович эрдэ тулаайах хаалан оҕо сааһыттан араас үлэҕэ уһаарыллыбыт. Техникаҕа сыстаҕас буолан өрөмүөн үлэлэригэр элбэх дьоҥҥо көмөҕө кэлэн, күн бүгүҥҥэ диэри дьон-сэргэ кини туһунан истиҥник ахтар. Уһулуйалары бэйэҥ доруобуйаҕыттан, хайдах доруобуйалаах буоларгыттан, элээскэлииргиттэн Афанасий Федорович кэргэнэ өлбүтүн кэннэ уолугар Роберт Афанасьевичка кийиитигэр Ольга Юдовнаҕа Дьокуускай куоракка көһөн кэлбит. Кэлин уола аах кийиит дойдутугар Болугурга көһөн тахсалларыгар кэлсэн, бу дойдуну ис сүрэҕиттэн сөбүлээн олохсуйбут. Ийэбит барыаҕыттан 35 сыл буолла. Диэн сотору-сотору аҕам махтанааччы. Бу кийиитим үчүгэй буолан Оҕолорум үчүгэй буоланнар бачча сааспар тиийдим диэн. Бэйэтин туһунан көрүүтүнэн, майгытынан, сигилитинэн, дьоҥҥо сыһыанынан, хаһан да биирдэ киһини үйэтигэр куһаан диэбэтэх оҕонньор куруук хайдах маннык позитив баайы туохха барытыгар үчүгэйгэ тардыһар. Аха, биһигини эмиэ оннук же үөрэттэҕэ, биһиги киниттэн үрдэ элбэххэ үөрэннибит. Дьоро күн ытык киһиэхэ Саха Республикатын үрдүк наҕараадатын Үйэ саас, Ил Түмэн Саха Республикатын ытык киһитэ бэлиэлэрин үөрүүлээх быһыыга-майгыга туттардылар. Лия Яковлева, Илья Лыткин, Саха телевидениетэ, Амма. Горнай улууһугар олоҥхону сөргүтүүгэ 2010 сыллаахха Бэрдьигэстээххэ ыытыллыбыт олоҥхо ыһыаҕа төһүү буолбута. Үөрэтии түмүгэр Горнайга түөрт дьонтон тахса олоҥхоһут олорон ааспыта биллибитэ. Олор истэригэр Савва Максимов, Чокуур Сааба. Бу күннэргэ кини сыдьааннара мустан, анал кинигэ сүрэхтээтилэр. Горнай улууһун ийэ олоҥхоһута Максимов Савва Иванович Чокуур Сааба Солоҕоон нэһилиэгин Тыымпынайыттан төрүттээх Дьаанай аҕа ууһун Максимовтарыттан сыдьааннаах киһи буолар. Бу күннэргэ Чокуур Сааба сыдьааннара хаан уруу аймаҕынан тоҕуоруһа мустан, күндү убайдарын, аҕаларын, эһээлэрин, хос эһээлэрин, хос-хос эһээлэрин дьоһуннаах олоҕун үйэтитэн, чинчийэн кинигэ таһааран сүрэхтээтилэр. Биэһэн экземплярдаах кинигэ матырыйаалын хомуйан бэчээккэ сиэннэрэ Марина Матвеева, Нюргиана Щепкова бэлэмнээтилэр. Бу кинигэбитигэр туох былыргы олох-дьаһах уонна хайдах бу олоҥхолуулларын туһунан эмиэ киирдэ уонна архыып докумуоннара бу туох перепись тугунан түмүгүнэн таҕыста уонна туох архыып докумуона хас сыллаахха өлбүтүнэн хуоттанан икки туох сыл курдук буолан таҕыста. Ийэ олоҥхоһут дьоҕурун удьуордара утумнаан кэнчээри ыччаттара алҕыыллар. Бэйэбит эһэбит туһунан истэбит, олоҥхолуурун билэбит. Олуһун диэн үөрэбит. Бу олоҥхону, улуу олоҥхону бэйэбит билэрбититтэн, тута сылдьарбытыттан мин холобура бэйэм бастакыбын бүгүн олоҥхолоотум. Инникитин даҕаны сайыннарыахпыт, бэйэбит уоспутуттан түһэриэ охпут диэн эрэнэбин. Оһуокуйдуурбун сөбүлүүбүн, туойарбын сөбүлүүбүн. Мин олоҥхону дьарыктаммытым үс сыл. Мин бүгүн Дьулуйар Ньургун Боотуру кэпсээтим. Саха норуотун өркөн өйө сылаас сырдык санаата, үрдүккэ кэрэҕэ дьулуһуута, баҕарар баҕата түмүллүбүт тылынан уус-уран сүдү айымньыта олоҥхо бүтүн аан дойдуга аатырда, саха аатын ааттатта. Энциклопедияҕа Ината киирдэ. Онон Кинини биһи олоҥхоһут быһыытынан чуолкайдык этэр кыахтаахпыт. Уопсайынан, горнайдар Сэбиэскэй да былаас сылларын саҕаттан олоҥхоһуттарыгар олус үчүгэйдик, иллээхтик сыһыаннаһаллар этэ диэн Горнай улууһун олоҥхоһуттарын үйэситиигэ уруттаан үлэлээбиттэрэ, билигин даҕаны үлэлиэхтэрэ диэн эрэнэ саныыбын. Ааспыт кэми үлэни-хамнаһы үлэһит үтүө дьону, кинилэр өркөн өйдөрүн, модун санааларын, уҕараабыт дьулуурдарын, тус бэйэлэрин ахтан-санаан сырдатыы кинигэ гынан таһаарыы, бу история кэрчик кэмини үйэтитии, кэлэр көлүөнэ ыччакка өлбөөдүйбэт бэлэх буолар. Аида Ноговицына, Михаил Мордовской-Михута, Горнай. Өлүөнэ өрүс Саха сирин киэн туттуута бараммат баайа буолар. Улахан эбэ 4400 километр уһуннаах. Сылын ахсын 500 куб ууну Лаптев муораҕа кутар. Өлүөнэ эбэнэн устар аалларынан араас тутуу матырыйаалын аһы-үөлү таһаллар. Дириҥ ыраас уутуттан нэһилиэнньэ туһанан олорор. Онон бүгүҥҥү күн эбэни харыстыырга ананан өрөспүүбүлүкэ үрдүнэн араас хабааннаах тэрээһиннэр ыытыллаллар. Киин куоракка волонтердар эбэ кытылыгар ыраастааһын үлэтин тэрийдилэр. Онтон экологтар Өлүөнэ эбэ уута киртийбэтин туһугар нэһилиэнньэҕэ өйдөтөр, сырдатар үлэни ыыттылар. Бу 32 күнүгэр 2012 сыллаахха Өлүөнэ очуостара Всемирное наследие ЮНЕСКО диэн испииһэккэ киирбитэ. Ол иһин бу именно 32 күнэ диэн бэлиэтэнэр. Уонна бу күн бу Өлүөнэ кытылыгар олорор нэһилиэктэр, дьоннор, эргэлэр маны бары араас то мероприятияларга кытталлар, мероприятиялары ыыталлар. Дьокуускай олохтооҕо Григорий Федоров саха киһитин сиэринэн сыл ахсын кус сезонун көтүппэт. Быйыл мончуук оҥостоору иитиэх кустары ылбыта уонна булт кэннэ биир куһу бэйэтигэр хаалларан иитэргэ санаммыта. Кылгас кэм иһигэр дьиэ куһа атыыр көҕөн доҕордонон сымыыт баттаан саҕалаабыта. Бүгүн Григорий Федоров дьиэ кэргэнин кытта уопсай сүбэнэн кусчааннары ийэлэрин кытта Сайсары күөлүгэр ыыттылар. Ол кустаан кэлэн баран бу манна дьиэм иһигэр баар чалбахха ыыппытым. Атыыр көҕөн, дьиикэ көҕөн булан баран манна нэдиэлэни быһа манна свидание туох буолбуттара. Кэлэр барар этэ. Онтон куспут уйа туттан барбытыгар уже өйдөөпүт, һыммыттанара буолуо диэн. Онтон сымыттаммыта уонна бу отучча хонук буолан баран кус оҕолоро таҕыстылар. Бүгүн Дьокуускайга 22 Манчаары оонньууларын официальнай экипировкатын уонна наҕараадаларын сүрэхтээтилэр. Ол курдук тэрийэр кэмитиэт судьуйалар пресс-киин үлэһиттэрин, волонтердар формаларын билиһиннэрдилэр. Бу сыллааҕы таҥас-сап оонньуу философиятын мэктиэлиир национальнай оһуордаах бичиктээх, оттон наҕараада кэмпилиэгэ, кубоктар уонна мэтээллэр эмиэ сахалыы истииллээх оҥоһуллубуттар. Мэтээл сирэй өттүгэр үрүҥ аттаах манчаарыны ойуулаатылар, оттон кэннигэр оонньуулар эмблемэлэрэ уонна Таатта нэһилиэгин пааттарына түһэрилиннэ. Бу барыта Вячеслав Мартынов эскиһинэн оҥоһулунна. Санатан эттэххэ, быйылгы Манчаары оонньууларын спартакиадата от ыйын сэттис, 12 күнүгэр Таатта улууһун Ытык Күөлүгэр ыытыллаары турар. Бүгүн үчүгэй үөрүүлээх күн үүннэ. Быйылгы ыытыллар Манчаары оонньууларыгар бу күн оройугар презентация буолар. Медальбит основной медаль бар, улахан. Средний диэн бар, средний диэн үс, үс көрүҥҥэ биэриллэр. Ол аата сүүрүү, Северное многоборье уонна национальное многоборье. Үнүр икки хонуктаата тахаммыт тэрийэр комитет тахсан Таатта улууһугар үлэ хаамыытын түмүгүн тутуспуппут. Спортивнай объектэри көрбүппүт, дьон түһэр уонна аһыыр сирин көрбүппүт, истибиппит уонна уопсай түмүгүнэн Манчаары оонньууларыгар Таатта улууһа бэлэм диэн түмүккэ кэлбиппит. Оттон Манчаары оонньууларын уота бүгүн Чурапчы улууһугар кэллэ. Уоту улуус чэпчэки атлетикаҕа биллэр сүүрүүктэрэ, Саха Өрөспүүбүлүкэтин спордун маастардара Екатерина Драгунова, Владимир Тордуянов, Владимир Находкин, Саха Өрөспүүбүлүкэтин доруобуйа харыстабылын туйгуна, өрөспүүбүлүкэтээҕи үгүс күрэхтэһии кыайыылааҕа Александра Мохначевская, эдэр кэскиллээх сүүрүүк Мария Дьяконова арыаллаан аҕаллылар. Бу күннэргэ уоттаах факелы нэһилиэктэринэн кэрийтэрэн баран, Таатта улууһугар Манчаары оонньууларын үөрүүлээх арыллыытыгар атаарыахтара. Спорт туонатынан биллибит Чурапчы улууһугар бу күн ураты суолталаах. Чурапчы улууһа сборная бу күрэххэ биһиги бэлэммит Манчаары оонньууларыгар. Ол курдук биһиги биир саамай элбэх күрэхтэһээччилэрдээх ол эбэтэр 120. спортсмеммыт уопсайа 11 көрүҥҥэ күөн көрсүөҕэ. Ааспыкка ыытыллыбыт Горнай улууһугар бэйэбит группабытыгар бастакы миэстэлээх улуус буолабыт. Онон холобура билигин биһиэхэ дьоммут-сэргэбит даҕаны Чурапчы спорт туоната буолан тураммыт эппиэтинэспит үрдэ улахан диэн этиэхпин баҕарабын. Дьокуускайга норуоттар икки ардыларынааҕы киинэ бэстибээлэ ыытыллыаҕа. Бэстибээл саха киинэтин инники сайдыытыгар туох сабыдыаллааҕын уонна билиҥҥи туругун Камила Михайлова билистэ. Кэнники сылларга саха киинэтэ аан дойдуга киэҥник билиннэ. Киинэ устааччылар норуот историятыгар, культуратыгар олоҕуран араас жанрдарга үлэлииллэр. Сылын ахсын ураты тыыннаах сахалыы саҥа киинэлэр көрөөччү биһирэбилин ылаллар. Быйыл саха киинэтин кассовай хомуура Россия үрдүнэн рекорд олохтоото. Ол курдук сыл бастакы 5 ыйыгар көрдөрүү 174 мөлүйүөн харчыга тэҥнэстэ. От ыйын төрдүс күнүттэн ахсыс күнүгэр диэри киинэ бырааһынньыга буолуоҕа. Буолаары турар бэстибээлгэ тас дойдуттан уонна араас регионнартан киинэ эйгэтин идэлээхтэрэ үмүөрүһэ мустаннар санаа атастаһыахтара, инники былааннары торумнуохтара. Бу манна бастыҥ киинэлэр, бастыҥ артыыстар ааттара ааттаныаҕа. 2010 сыллартан хаҕалаан биһи киинэлэрбит аа-дьуо сахабыт сиртэн таххан бу атын аан дойдутааҕы икки ардыларынааҕы фестивалларга, бу дойдубут Россия фестивалларыгар олох көхтөөхтүк кыттаннар. Аны туран мээнэ кыттан эрэ буотах кыайан-хотон. Ыннараа тас дойду дьоно критиктэрэ бу саха киинэтин ыһыан аналыннар хайдах эрэ өссө күүстээх кынат бэлэхтээтилэр диэххэ сөп, өссө даҕаны халкыы тугу эрэ элбэҕи устуохха, көрүөххэ. Уонна кырдьык даҕаны бу саха киинэтин аҥардас саха эрэ иһигэр буолбакка, тас дойдуга эмиэ интириэһинэй буолуон сөп эбит диэн өйдөбүл киллэрдилэр. Саха киинэтин сүрүн уратыта туохха сытарый уонна кини тугунан дьон биһирэбилин ыларый? Билиҥҥи кэмҥэ айа-тута сылдьар киинэ режиссердара туохха болҕомто ууралларын үллэһиннилэр. Эһиэхэ Саха сиригэр авторскай киинэ диэн, ол аата режиссер кини уже бэйэтин маннык көрүүтүн, бэйэтин токкуйун, айымньы курдук бу киинэ через кэпсээн оҥорон таһаарар. Туохха сылдьабыт биһиги система онон онон бу саха киинэтэ ордук сыаналанар. Аан дойду фестивалларыгар да буоллун, Россия да буоллун. Бу норуокка баар проблемалары киинэ көтөхтөххө, дьон ону олус сөбүлүүр. Холобура, мин аатым таптал диэн киинэбитигэр биһиги бу аҥардарын көрсө илик дьон проблемаларын таарыйбыппыт. Сөп уонна бу дьоҥҥо эрэли биэрэр туһугар ол онно үлэлээбиппит. Бу мин аатым таптал диэн киинэҕэ главный героиня олоҕор бу аҥарын көрсүбэккэ сылдьан бэйэтин күүһүнэн олох көрдүү барар. Ону көрдөөн бүтэһигэр булар. Ол теманы таарыйбыппытыгар бу киинэ сүрдээх элбэх көрөөччү бэйэтин таарыттарбыт этэ. Саха кинематограбын өрө тахсыытын феномена уонунан сыллар устата барбыт утумнаах үлэ түмүгэ буолар. Билигин саха киинэтэ республика уонна Россия эрэ хабаанынан муҥурдаммакка, тас дойдуга көрөөччүтүн көрдүүр. Бэстибээл чэрчитинэн Дьокуускай куорат олохтоохторо Америка, Непал, Франция уонна Аргентина курдук дойдулар киинэлэрин улахан экраҥҥа көрүөхтэрэ уонна сыаналыахтара. Камила Михайлова, Семен Семенов, Дьокуускай. Киэһэҥҥи биэриини манан түмүктүүбүн, сонуннары көтүтүмэҥ, көрсүөххэ диэри.